Ada tadi minum apa, Dek? Ya, ayo. Kenapa minum GI? Kenapa minum GI? Bagus. Biar nggak batuk. Ada hebat ih. Ada masih batuk nggak? Enggak. Minum KGI ya. Ya. Minum apa? Ya, ayo. Jadi nggak batuk. Ya. Udah sembuh. Udah. Iya benar. KGI juga bisa sebagai obat batuk karena dia mengandung antivirus dan antibakteri, antiinflamasi. Caranya tinggal ditetesin aja di air 600 ml sebanyak 3 tetes, lalu dikocok secara perlahan, lalu diminum. Untuk anak di bawah 2 tahun belum boleh ya. Terima kasih KGI.